Ngathi ngisenombuzo woba ke so aba baphuphayo bona ababaphuphayo umuntu aphuphe into yoba funeke ahambe ayothwasa ahambe abone nendlu yakhona ayibone nekhala kuzeke kwenzeke ntoni wayiphendula sana labhuti wayiphendula uba sikutshelwa ku-entrance yesikolo and then siyoyikhanda ingane la ingena khona bazaye eteksi rank apho kuhamba khona abantu abaninzi okanye baye egeyithini yesikolo okanye baye endaweni apho kukho i-high traffic so wonke umuntu ebehamba apho uzayiphupha le nto onentloko ethambileyo so into ekhandwayo into obuzayiphupha into uyibone nyhani kuba ubizwe emoyeni akubiza kwenye inetwork and bayisebenzile wayichaza mani yaclean ndikomba ndithanda le nto yoba yena ngithi akusathandazwa beseyikholeni so uyayingenela ke lo moya lo but izulu lehla leza kuye lazomfundisa uba uNkulunkulu akayifuni le nto yenzayo lamvezela lamombulela ndizibuke iividiyo zakhe ezi ndiqomba it is so clear andazi bekutheni ndingayiva wavela wathi lo wasekhaya saziwa i-state of the dead apha endiqomba ndisazi nyhani hayi bendingasazi nyhani ndiyasazi ngoku uyabona ngoku ungandivusa ndilele ngoku ndiyasazi ngoku athi apho u-EGW izansi ufundeni sawufunda into ezininzi apha uthi spiritualism declares that there is no death, no sin, no judgment, no retribution, that men are unfallen demigods, that desire is the highest law, and that man is accountable only to himself. The barriers that God has erected to guard truth, purity, and reverence are broken down, and many are thus emboldened in sin. Does not such teaching suggest an origin similar to that of demon worship? Athi kwakhona, nearly all forms of ancient sorcery and witchcraft were founded upon a belief in communion with the dead. Those who practice the art of necromancy claim to have intercourse with departed spirits and to obtain through them a knowledge of future events. This custom of consulting the dead is referred to in the prophecy of Isaiah. Iti, when they shall say unto you, seek unto them that have familiar spirits, and unto wizards that peep and that matter, should not a people seek unto their God? For the living to the dead. Abaphilayo babuza kwabafileyo. Under the name of spiritualism, the practice of communicating with beings claiming to be the spirits of departed has become widespread. It is calculated to take hold of the sympathies of those who have laid their loved ones in the grave. Spiritual beings sometimes appear to persons in the form of their deceased friends and relate incidents connected with their lives and perform acts which they performed while living. In this way, they lead men to believe that their dead friends are angels hovering over them and communicating with them. Those who thus assume to be the spirits of the departed are regarded with a Satan idolatry, and with many, their word has greater weight than the word of God. The familiar spirits were not the spirits of the dead, but evil angels, the messengers of Satan. Ancient idolatry, which, as we have seen, comprises both worship of the dead and pretended communion with them, is declared by the Bible to have been demon worship. Modern spiritualism, resting upon the same foundation, is but a revival in a new form of the witchcraft and demon worship that God condemned and prohibited of old. It is foretold in the scriptures, which declares that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. 1 Timothy 4 verse 1. Paul, in his second letter to Thessalonians, points to the special working of Satan in spiritualism as an event to take place immediately before the second advent of Christ. Speaking of Christ's second coming, he declares that
It is after the working of Satan with all power and signs and lying wonders, 2 Thessalonians 2 verse 9. And Peter, describing the dangers to which the church was to be exposed in the last days, says that as there were false prophets who led Israel into sin, so there will be false teachers who privily shall bring in damnable heresies, even denying the Lord that brought them. And many shall follow their pernicious ways. Nasi yake iverse phayana. Sifunde one more thing. There are many who become restless when they cannot know the definite outcome of affairs. They cannot endure uncertainty, and in their impatience, they refuse to wait to see the salvation of God. Apprehended evils drive them, nearly distracted. They give way to their rebellious feelings and run hither and thither in passionate grief, seeking intelligence concerning that which has not been revealed. If they would but trust in God and watch unto prayer, they would find divine consolation. Their spirit would be calmed by communion with God. The weary and the heavy laden would find rest unto their souls if they would only go to Jesus. But when they neglect the means that God had ordained for their comfort and resort to other sources, hoping to learn what God has withheld, they commit the error of Saul and thereby gain only a knowledge of evil. Kutshiwo ke uba ke noba singababhlungu kangakanani, noba singababhlungu kangakanani, izinto zibhede kangakanani for years, masifuna ukukhamfathwa nguYesu than ukuyokhamfathwa ngapha kula deception. Yahlula uEve. Yahlula uEve perfect. Singobani ke thina? Singobani thina in our time? Siyabhayiza lokhu thina kuba ke kude kuthiwa kwacuthwa nengqondo le uba ke thina singabi as intelligent as abantu be-antediluvian bebenjalo. Awusidribula uSathana abhekisa ikhanda phansi. Ubuye so usithi umkhulu uthe. Umkhulu ugogo ngimphuphile uthe. Shapeshifters baya shapeshifter uSathana. Ngenye imini uyingilosi yamabandla, ngenye imini ungaphaya ka-flying squad. Kuthiwa ukufa nengcwaba Jesus Christ jurisdiction. Akekho omnye umuntu okwazi ukuthinta abangcwele abalele ngaphandle kwakhe. Nabangekho ngcwele abalele bazawugwetywa mhla kubuya yena he's the creator of this planet. Kuyozazi izinto zalapha zisebenza njani. Kuthiwa uSathane, God does not give Satan power to resurrect the dead. Siscam. Hlala uzibuza. Ewe kuba uyivo wokuqala ungaqonda uba hayiso abantu bethu abadala, our ancestors. Ike yafika le wave ye-ancestors. Yafika ihamba phezulu nyani. Zibuze kutheni siphiwe thina, siphiwe ancestors namaphupha. Saphiwa i-flying squad, witchcraft, sorcery. Saphiwa nenkolo engacacanga, engalandeleki incam, yefihliweyo. Savinjwa apha emalini kwathiwa thina sizawusebenza ke, awusebenza ude uyotshona 6 feet under. System nje zihlelile apha eAfrika uba kuzawuqhuba njani. Khawube curious uba ke ubuyesu black, it makes sense. If melanated, it makes sense. Now we get it why. Asifunde, asiqhubeke sifunde. Omnye angazibuza uba yengokuhlukanisa njani xa uphupha into eyinyani naxa uphupha into engeyongo. Uphupha nje kamandi. Ndiyakhumbula u-EGW emveni uba kusweleke umyeni wakhe. Ephupha yena umyeni lo wakhe. Umyeni emcelela ukuba ke aze yayithini nalaa nto ndizayijonga ndiyifake apha. Along the lines zentoba ke baye basebenza bazi-exhausta ngomsebenzi, so yena she must take it easy
angazi over exert kangaka emsebenzini abe nexesha lokuresta nentontoni but emcela into so ke yaxoxisa ke lento uba ke so waye communicator with the dead kuthiwa iphupha uzalijonga olhlobo iphupha kufanele lihambisane nomthetho kaThixo iphupha kufanele libe li-explainer indlela yona le right kaThixo ohamba ngayo lizokhuthaza nge-law of God and obedience to God uba inanto wenza naThixo namthetho wakhe nokuthobela yena dismiss that ingade ifumane hold engqondweni yakho dismiss it athi come now let us reason together khawuze sizoncokola though your sins be as scarlet noba zingabomvu zibe bomvu kwe they shall be as white as snow ndizawuzihlamba mna Nkulunkulu igazi likaKristu lizawuyihlamba ayinamsebenzi noba usuke ekuthakatheni noba usuka ndiye nathi noba usuke entwenini Africa what can separate us from the love of God kukhetha uSathane qha kuthiwa masizeni nanku upotsho masike siyokroba uba yintoni lesiyibekele ezulwini masike siyokroba kuthiwa yizani uthi yizani sincokoleni bantwana babo liba lapho usuka khona ipast yakho was a second ago siqala siyaphambili ngoku umuntu omtsha kuyaqalwa kuyiwa phambili ngoku iyeke ipast i-deception uSathana nayo inzima gqithi for you to comprehend yaziwa phaya ekhaya ezulwini uthi khawuze siyincokole anisaphili noko kwixesha le-ignorance niclever kakhulu ngoku i-information ikhona khawuyinike i-chance nale into ukuyifunde one more time and see ubumoya oyingcwela uzukukhanyisela kwakhona sekukufitshane ekugqibeleni ikhona i-TikTok apha ibiveza uba men at their deathbeds abanye bebezi-atheist abanye bezi-satanist kodwa bekule kingdom of darkness abanye besithi abafuna udecide i-atheist kandithi azifuna udecide zifuna udecidelwa nguSathane uyabaveza ke lo mntu apha kule video uba ke bayayazi into yoba they are going to that lake of fire baye bakhetha throughout their lives uba bakhapha uSathane kwi-lake of fire hayi guys imani singathi singabalwanga emalini imali bala abathile kudala ndisitsho apha kule series imali bala abathile ine-blood type nekube highly talented or highly educated or highly intelligent ayisithanga ke abo ungathi ungabalwanga emalini ungabalwa nalapha lena ke isiNgesi uyasazi funda kwakhona uye nayo precept upon precept line upon line iBhayibhile ayifihlekanga siphila kwixesha apho le knowledge is increasing abantu bazayifumana izawufikelela nakubani ithi and this gospel of the kingdom shall be preached through all the world for a witness ubifikile nakuwe for a witness it will be preached to everyone for a witness uba nakuwe yafika wathi hayi ke kwahlonitshwa ke i-wishes zakho uba ke hayi akafuni iphi i-model group guys iphi model group phuma kwi-wrong team ungadlaleli team e-wrong yabona le ancestors nabaphantsi nabantontoni kuthiwa nguYesu yedwa onezitshixo onokhiya onezikhiya zengcwaba nokufa akekho omnye umuntu ophazamisekayo kusebenza nje idemoni zodwa pha kuba bayakwazi ukushifta andithi imovie sizibukele
sibuya babona xa be-shape shifta, bayasibonisa uba ba-shape shifta njani. Andithi uSathane usebenzisa yona le channel, uyasibonisa uba uya-shape shifta, but asizubhiliva kuba kuthi uzawuvela with our loved ones. Siqomba, but uvele my dad, kuvele umkhulu, kuvele ugogo, kuvele my mom, kuvele wathetha futhi into specific eyaziwa ndim mna. Akho nto angayazi uSathane. Khumbula ke kwathiwa we are creatures of habit. Oko esifunda i-6,000 years uyasazi senza into enye. Kaloku yena iingilosi ezi zadalwa za-above thina ngezakhono nangengqondo nangokwenza izinto, thina sa-a little lower than the angels. Mamela nantsi into ephambanisa uSathane, engafuni umuntu ozawuphuncuka kwabaphantsi. Athi i-GW, God decided ukuthatha thina aba bafana noYesu kwedini to go and repopulate phaa kulaa ndlela behlala kuyo uSathane nezaa demoni zakhe, kulaa kingdom of light. Siyohlala phaa izindlu, uthi xa esithi ndiyahamba ndiyonilungiselela indawo, are currently being prepared. Uzawufika uneyakho inegama lakho, kushintshwa wabo kaloku. Iyangiphambanisa loo nto into yoba akunawo ii-downgrades ezinjengam nawe apha eAfrika phaa. Akunawo ii-downgrade ezinjengam nawe phaya, never. Nothi wayephila kamandi phayana. Ndithi ndikufundele apha ku-Truth About Angel, ubone lo feleba uba besenza nto.